Intro aja nih. Aneh. Bang, gua aneh. Aneh ada penyanyi dari Jawa no, ndak? Talang Gunung lagu. Bang, gila. Anjir, tadi mat, ada anu. Eksis net. Sama nomor tuh, ah. Itu kalau dapat bonus, ah. Wah, dapat bonus bulan ya. Wah. Hah? Energi lah. 11 bonus kuota aplikasi ada lah. TikTok tuh nggak baik kan tuh. Nyar sungguh. Dua kali. Maka dia tunggu kodannya. Kenapa? Yo. Oh, ulang. Soalnya sebuah. No, ada ulang, ulang. Ulang, ulang. Waduh, jongkorna mari dulu. Aneh, jongkorna. Wah, siap, suruh nyoling, siap, suruh benyanyi, aku ada suruh benyanyi. Ada dare jauq penyedaq ate, au idi kaye inaq. Ada dare jauq penyedaq ate, abang mase ari besaring kita. Papa mase kaye tesanding kita. Pas kainan. Nyambuq aiq si mule manis, au idi kaye inaq. Nyambuq aiq si mule manis, araq setundun ari masih kata. Araq setundun ari masih kata. Apa ini? Request Lacur Merana, Bang. Salam Gunung Sari. Apa Lacur Merana? Apa? Sang ndeq nyesel muri kena ada batur. Buat nyesel muri. Apa ni? Pira moyo ni? Nyesel merana. Pira moyo? Nge-request lacur merana, Bang. Oke, Bang. Mana nang? Lacur merana saq Lacur merana saq nane nu. Apa kena lacur merana? Apa dengah eh? Ndeq tao nane viral dia. Oh. Ndeq tao dengah eh, Bang. Pada belajar nih. Lacur merana. No, saq laeq-laeq, Bang, ite jaq dait nih. Lagu laeq doang. Jaq nih, ndeq laeq saq nane jaq. Naban berajah malik nih. Laeq dewah deh ayam. Wah, 10 tahun wah nih. Nah, apa dia? Ate bakat menu. Oke. Kita ate bakat. Ane ayam, gas, Bang. Ni tak ada apa ni, tak ada ni, tak ada. Ribet. Anu, kelegot lo ite. Sakit buitku ni. No, tak tahu. No, tahu penting. Lagu dah, ni tak teras. Ada ate bakat wah. Itu yang baik keren. No. Nah, itu nama tahu ente bejegambus. Ane. Ate bakat. Nah. De bau request saq lain. Ate bakat. Ate, au. Oh, live. Anu, biar kena bila panen. Belajar juluq ni. Ada wah lo. Terus. Anu, dia tahu bareh. Ya, menurut dia tahu baru belajar. Agak ada seruan. Elen dale ale. Nyesel muri, gas. Oke, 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 nyesel muri. Apa nyesel muri? Apa ini nyesel muri? Ini kan Elena. Oke, gas. Apa ini? Tuaq nen. Tuaq saya jarang nen. Ahmad Muzakir, nyesel muri gas. Mangan dulu lah. Naik lanjut mangan. Wah, mangan. Hah? Wah, kare terus, angkat no, requestan dengan no. Mun ketujuh. Skuper, skuper. Jakaranda. Ya. Untuk minum. Tenden nih. Lagi nggak percaya. Ya. Ada yang mantu. Terus. Apa nih? Intro dulu nih. Kuning nih, intro. Goyang lirik hilang. Lirik nyesel muri. Lirik nyesel muri. Ndak kota. Aku ambil. Nyambu air ini. Sudah, ndak kota, coba sang ini. Mai melin voucher, mai. Mai, utang 500. Mana? Emas. Sumpah. Licik dilawan. Ada aja anak. Putar pira? Aja 2 juta. Dia ndeq mah manja. 2 juta. Aku main aja sejuta. Awan nih. Ah, 500 sahur nah. Gadang nih teh. Bareng lagu aja. Oh, dulu kurang konsentrasi itu nih, Bos. Mai, aku main. Nah, aku kalahan nih, mai. Eh, dengan nih, pesen anu, mai. Lagu Sasak. Pemilih. Nih, angkat nih. Pik aduh. Unjuk apik. Tegenan juk tak yas berat doang. Nyodok nginem. Terus angkat lo salah nih. Apa main nyanyian bajang? Mental gua gulap-gulap ini. Tau kenal lah aku ya. Halo kakak Silvia Ramdhani. Well, halo. Itu lagi nyanyi apa kakak? Silvi lah sini. Gerah. Cipet. Gerah Silvi nah. Oh. Coba naraq dia lah, jadi teh ya. Nah, perajahan deh, ya. Girang live list kan nih. Nyanyi doang lagu. Orang kudu sholat. Hapus bilik dunia. Lueq boy, bro.